sínum heima slóðum rakin þau hrökluðust á brott Þurftu allt að skilja eftir andliti tárvott Lífið heima hafði verið yndislegt og gott En skildi eiga breyta þeim í píslar vott Hvernig má það ennþá gerast að þjóðir heigi stríð? Hverra hagsmuna skal gæta ykkar eigin líðs? Þeirra mannslíf eru mikilvær en öll heimsins fram að bót. Nú skal staðanu við ekki fleiri skót. Þau eru mætt á nýjar slóðir og þurfa okkar hjálf Þau vilja bara geta þátt sér líf Allt var tekið burt frá þeim Þau byrja upp á ný að auka líf